C'è scritto tutto. E fai conto che aprono gli ingressi allo stadio, ma quindi alle 7 già. Eh sì. Eh sì, certo. Eh sì, sì. Questo sì. Vabbè, vai piano adesso, mi raccomando. Il treno è partito. Il treno è partito. Ci vediamo tra un paio d'ore. Va bene. Ce l'ho nella coscienza. Non ce n'è tanto, ma ce n'è. Va bene. Ci vediamo dopo allora. Ciao, No, quindi non ho capito. Ah, vabbè, quindi può essere di sì, può essere di no. Ok, vabbè, io comunque perché sempre sta là, insomma, se non è possibile così qua. Ah, vabbè. Certo, certo. Meno male. Sì, sì, certo, ma magari lei che là c'è qualcosa che sarà vicino stasera. Là lo festeggiano come vengono per San Valentino, perché è una festa importante. No, dici già a gennaio non verrà. Vabbè, certo, l'orario del pranzo. Sì, sì, ma sai che c'è, io non sto sul treno, io per esempio vengo là. Poi c'è Faccio ripetizioni di prepararmi, vestirmi carina, tutto, perché non ho fatto niente. Sono tornata dal lavoro, ho pranzato e poi già c'avevo il bus e poi il treno. Quindi magari mi devo pure un po' vestire carina, mo sto vestita normale, insomma, quindi così. Mi devo un po' sistemare, vabbè, da adesso c'è tempo, dai, fino alle 8. Io no, tutto, come si chiama quel robot? Ma no, dai, cerco di arrivare fino al lago. No, come si chiama? Quella che metti sul casco, sul casco, si chiama? Sì, sì. No, ma sì, come si chiama? Poi ci sta una pioggia da voi che tanto fa. Sotto il casco da sci, cioè, è veramente cosa si vede. Però quel passamontagna. Il passamontagna. Sì, cos'è quello? Ah, sì, grazie. No, ma poi una cosa che c'ho bisogno di fare è andare alla parrucchiera. Poi bello perché ho caldo, quindi tanto ci dovremmo pensare, magari prendo l'appuntamento per la prossima settimana. Ah, così. A me dà fastidio sugli occhi, a me dà fastidio, anche se io mi lascio i occhi, mi dà fastidio. A me, qua, perché secondo me avere il coso coperto mi dà fastidio, quindi non, anche se non è Quindi un po' pericoloso. No, quello Oh, I dey tell the call. I dey tell the couple, Zano. I dey tell the couple, Zano. Yeah. Hello? Sì, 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 anch'io. How far, babe? No dey hear me? No, I dey inside train. No, I dey inside train for Verona. I dey inside train for Verona. We go reach 5:30. Now we dey come 5:30. Ah, guarda che io già se ci fosse una Io sono alla 4. Ma veramente, guarda, io l'ho detto, mettiti, lo sapevo, mettiti le lenti. No, no, lei no. Ma guarda, comunque fa male avere 4 e 4, cioè, ah, lei è orba, lei cosa, 6, 6, lei è così cieca. Sì, ma infatti deve farsi l'operazione, ha detto, dagli occhiali. È da quando è piccola, eh. È da quando è piccola che... Sì, sì, lei va a farsi, deve fare un'operazione diversa, lei. Va a farsi un'operazione a 21 anni deve fare, perché dopo si ferma a 21 anni ad aspettare. Poi 8 anni, cioè, adesso dobbiamo ancora perdere perché a 21 è fermato. A 21. Quindi per questo l'operazione è considerata dopo. Quella per qualche... Sì, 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 sì. Al contrario, perché... No, ridurre più di così mi pare difficile, però vabbè. No, no. Gestern waren wir den Platz, wo wir den Palast gemacht haben, der hinterher da gesagt, ne? Das ist aber immer, da hast du halt zu tun, dass der überhaupt hinterherkommt teilweise. Nicht komplett verstanden habe, aber ein bisschen habe ich schon was verstanden. Und das meiste hat mich eigentlich so jetzt schon vom Anschauen beeindruckt. No, me ricordo che avevo fatto tutte le elementari e insegnare con la maestra, queste ragazze, 10 anni, dai, drag dog. No, ma non che te non te ne freghi, però. Ho capito, però alla lunga era pesante, cioè, non era Qua è tutte ragazze, quindi da noi non c'è, cioè, ci sciogliamo tra di noi magari, però non c'è stata la cosa che fai una persona, perché tutte donne magari. Anzi, devo dirti, no, no, qua ci Außen, wenn's vielleicht schon was gibt, jetzt. Wenn's da diese Gemüsewürste nimmst. Ma è loco, è Adesso si è migliorato. Oh, mi ricordo. Sì, bravo, io sono come te, io sono come te. Den Abstandsassistent, Tempomat, Spurhalteassistent, der hätte die Geschwindigkeit nicht eingestellt. Wenn er langsamer wird, bremst er runter, wenn er jetzt vor ihm ist. Sobald es aber wieder weg ist oder schneller, dass der auch wieder schneller fährt, gibt er einfach selber wieder Gas. Wenn ich noch nicht mache. Mach ja unterwegs auch einmal eine Pause. No, Sara, ma non ti sento. Kannst du schlafen. Oder auch nicht. Ma tutta blu? No, no, solo una volta sì. Tutta blu? Oh, no, allora, quello forse un po' esagerato. Ma no, ma no, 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 tutta blu erano quelle che vanno via. Tutta roba, beh, forse così, forse così palese. Ah, ti vedevi, ok. So ganz oben so ein Kirchlein oder so. Ja, hochgebaut. Strade con incroci, con un sacco di... Queste cose sono lì. Queste zwar schon. Ja, das ist so ganz schmaler Winkel. No, allora, queste le... No, veramente. Uno che scrive che si salva le giornate è stato... Ma no, ma ho già per lo sport. È bellissimo, no? Giornate dello Sport è una hit, perché noi facciamo scuola, vedi le animazioni, le cose là che mi piacciono un po'. Era sul bosco. Sì, bellissimo. Con i bambini. Ma quanto? Sì, che non ti spacchi qualcosa, ma ci vuole. Allora, ma sì. Beh, ma è vera sta roba? Ma dopo che No, no, è amico di mio cugino, no? Questa cosa va bene. E allora, vabbè, la madre mi chiede, cioè, si vede, mi fa così. Guarda, non è più parla di te, che non posso dirvelo così, dice, guarda, non mi ha detto niente. Why your hair? Why your hair come so long? Una di hair. Yeah, Adeso la porta. Ah, che l'è qua. Varda, se capì, tropo. Latte, biscotti, caffè, biscotti, cereali, tanti piatti, sono Cioè, se non me la danno, va bene, però una palata. No, allora, io sono in hotel. Poi abbiamo l'aranciata, la spremuta. Che guarda, la spremuta, io la bevo così, al pomeriggio. Come, se no la mattina se ce la faccio. Però la mattina mia colazione è dolce, io sarà non riesco a mangiare. Anche la spremuta, guarda. No, guarda. Fondasse là al fondo, sì, fondasse, sì. Ma a me non piace il cibo orientale. Però io sto male. Io sarei di Io starei mi mangio robe di soia io. Cioè, tipo l'hamburger di soia, quello là, quando sei nei paesi ti mangi le cose vegane, vegetariane. Non mi è mai capitato, ma... Ah, sì. Sa fa ben? E poi sai che mi fa sempre, no, ma sai che mi fa sempre quando vado a casa sua le hamburger, Povereto. di soia? Mamma mia. Vabbè, te ne prendi la mia, io prendo la tua uguale. Ma va. C'è tutto luglio. Guarda che sulare no, c'è qua su, c'è qua. We're arriving in Bolzano at 5 past, 7 past 5. Ok, no ancora, no ancora. No, no, this is my girlfriend. This is your friend, thank you. bela che xe, no? Ora andiamo in montagna. Just see snow. Te volevo che me acompagnavi alla sera al balcone. After 2 hours, 2 hours, move, move, move. Ma fino alle 6 paura. Ah, va bene, va bene. Eh? Ciao, vedi, tardi, vedi. Ciao, vedi. Assai. Ah. Te dà massage, ok? No, devo pensare di prendere un massage, come out. Why you want come out? You want to happy end? You want to happy end? No, no. He said, "No, I don't know you. What is your name? Where are you from?" Bolzano na so so na yore fo. Because in Austria, Small city wey dey inside Vicenza, wey dey inside Italy. E caso wana. A caso wana. A caso wana che te spesa. Ah, I give money now. I do spesa for us back comot now. I fit comot December 32. My card, I'll give my card, I'll give my card now. My friend go dey around. My friend go dey around. I just pray make everything wey I dey plan make work. Wa gbe we fo, ai bira. Ai be. How far now? What's the way? Your shop o. Right here. Okuno. Ifa o. No, na one take more for us. One. Na one. Are you there now? No, dipende dal stato, lo stato na fa un altro stato. Cosa na roba, na fa. Mi go conta 5:30 just now. 5:30, I come down. 40 minutes time. Sì. Ma i fia, família, là, via. Imu Sami, Sami we se, wala, The one wey never come, that many pass, the one wey don see pass. Opolo. But I'm gonna go to that lady B, lady. Eh? No be that, no be that. But ma già una, no, ma già una. Don't eat that. Ah. But make you go Lady B later now. E dey happen for there o. Enjoyment dey that place today. Last last, na maybe that kind 7. Around 12, around 1, I take come for town yesterday, 12. Tomorrow. Tomorrow, no be today again. You go relax, you go relax for hotel. Last last. O gbagbe. Then na tomorrow na. Tomorrow, no say dem get small church tomorrow. Dem send am for you na. Dem no send am for you. Ah, ma dem no send am for you na. Na mi a di PR ni a gbe. Emi ma ti ga no, emi no ba we. 'Cause you know say beat. So what dem say? Sì, non so se... We enter tomorrow na, if I quick come, we enter na. Na 4:30 dey come, na 5:30, I no know. I will see Christo. I will see us now for. I mean, see the Christian, I see Christo just now for train station. So na Trento. O gbagbe. Oya na, no shaking. control, no, ya ma de control. 5:32 na won te reach Bolzano. Almost 5, eh? Yeah, Binaro 3. Na 5:30 won te reach. That one. Another one. That one fast train. That one na sì ferma tuto, no? Tuto na velocità. This guy wey stay, come, he dey try o. The place far. No be my friend boyfriend. Oga, excuse me, since when? E flex. I don come down since. I don come down since. I don go reach his house. If I come down, I enter. Because as I see this train, I just take this. Just hear people get build house. Oh, do. Na hill. See city for this side. This na village. Bus. If you reach, e get one place wey dem call Zurich. That place, everywhere na white. Zurich, everywhere na white. But they say far. If you dey travel with bus or train, enjoyment dey, as in, you dey see everything. But when na flight, wa Turin. But na flight to Turin, you no go see anything. But if you enter bus or But even get money now, we wan go do vacation for France. For when? August. August. Una go Paris. Una gather, gather money. That one no be stress. What the fuck? I no understand. Christmas na nobody go dey o. You see, that time you still dey work? No be that time dey go. Na that time I work. But some of all of people your character. How far? I go follow. I go keep, actually, no dey go four of us. Yes, na we rent apartment. We dey apartment. Or we no dey carry mama. We dey. Now we talk now, we talk. How we should go? Apartment, that kind thing, you carry apartment. No, no. Two bedroom. Pastor, thank you. Bless you. God bless you. People wey no get money, go school, dey do. Ferrari, aeroplano. Scusa? Dai, prima. Però questa qui. Oh, so qua là. Ma che forma di sta roba? Everybody to us. Everybody to us. Yeah, na just so fun. Na just so family like this. Vicenza. That summer tax I for dey do. Just start the, as you dey finish, dem dey pay you. Black work na 10 euro per hour. That kind one, I just take malattia for 1 week for work. Malattia for 1 week, I just go do am for 6 days. I just get 350 euro. A weekend. Weekend. Tabaco, tabaco dem dey smoke. Yes. Dem no dey do am for Vicenza. Ma se dopo caldo. Ya, me no, me no, me no. Ah, that is the tobacco. You know the scent. After Ora now, we come down. Ok, Bologna Centrale, Bolzano, Milano, Porta, Trento. All this one wey dem dey bring here. Oh, that for here, the one with the... For here. If you wan reach next stop, maybe make you see the pin arrow for go on enter train. You understand? I mean, you dey take am like that. France, where I go last year. Even France, the, wetin I call, where I for come down? I come down for Lyon. I'm on the train, yeah. You speak English? No. You speak English? Okay, we are later. You should have. I regret to, no, no, it's good. I just got off. I'm on the train. Heading up to the mountain. I surprised, but when I go, so they speak English. They speak English. They no wan answer. Me no go France that long. I go spend 2 days for France. I go France, no be that place I follow go last. Na English I fit dey ask question. I wish na France wey I go so, eh? Na I take follow go Nigeria. I for miss my flight. I for miss my flight. I for miss am. Because sorry. I dey ask question, people dey direct me. Me wan see Lyon. I dey ticket, they buy the ticket for here, quick, quick, quick. God forbid. See, that 1 week I spend, I suffer am. Oh, no, wow, I no fit just see Giro well well. But I see Giro. I no go Paris. Next time when I go, I go Paris. Maybe I will not go here, like, Paris. I can't get transport. Wow. I go Austria. Where I wan go na Austria. I don go France, Swiss. I don go Belgium. I go Austria. What else? I don go Malta. I don still travel. Yeah. Or Spain. With the boy cow. I'll see you. tranquila. Viaje. Cosa da linea? So dai Doris. You Doris, you Doris. You see, you see the road. I say you see the road. And I, where you dey now, I dey talk, I dey shout for something for here. City name, Ora. Ora. That early na you dey go. Huh? Look am. Na Lia be that one. You no see Za, you no see Za, Za no for there. Wallahi. Immediately you enter, they will ask you. Na 20 na, na 20 they send. Yes. Once you just reach border now, immigration go just enter. Passport. I see wetin you send for me. No worry, dey fine, dey fine. Say your birthday here. Na you go use am for birthday. Wena, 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 here, the human hair, man, 28 inches. Wena, because you go, you have a 150 one. tabaco, è una cosa de oro. Be a gentleman. For where? For back. Com'è? Sono arrivato sul postal. È un mezz'oretta. Sì? Viaggio treno, dice che sono a Bolzano. 2 minuti. Sì, sì. Adesso ce l'ho ancora aperto così davanti. Ancora sei, sette ferma, una. Era ora, una, due, no, due, due, due. Chiusa e Ponte Gardena. Anzi, Ponte Gardena è chiusa, e poi c'è Bressanone. Ja, ich bin gerade auf dem Weg nach Innsbruck, weil ich war heute daheim. Ma come mai? Weil wir hatten heute Faschingsfeier und jetzt fahre ich nach Innsbruck, weil ja, aber eigentlich jetzt auch und genau, und dann heute Abend ist so eine Swing-Dance-Veranstaltung, da habe ich schon zugesagt und ja, voll schön gefreut. Ich bin zwar aktuell ein bisschen müde, weil wir sehr viel los waren, aber ja, na, es tut mir leid, dass du krank bist. Nein. But make I send the live location now, so that man, people use your just to go the place. Ah. Parti? Forse anche più logico. Sì, a parte che da qui a giovedì prossimo cambiano le previsioni per 50 volte. Anche perché le previsioni a 24 ore non sono assolutamente affidabili. Das kann ich mir vorstellen. Also du bist so ein bisschen Bohnen in der Schweiz. So 20 Leute teilen sich eine Küche. Oh. Ah, so wie Flo. Aber kein Wunder, dass man dann ein bisschen verschnupft wird, wenn da so viele Leute sind. Aber alles Ärzte und Mediziner. Ma non far quei conti lì perché da qui a una settimana. Ok, cosa semo più? Allora è rotto perché usciva la schiuma. Te l'ho messa io, tra l'altro, quindi te l'ho messa anche io, tra l'altro, non te l'ho neanche messa in piatto, te l'ho messa proprio io. Usciva la schiuma dal tappo. Du bist wärmer, oder? Non è possibile. Può essere. Sì, che c'è dentro anche il liquido, eh? Perché c'è dentro il liquido, non sapone. Sì, ovvio, perché Send me the location, I dey station. I dey station, I dey station. È poco di weed. Am 28. da bist, ne? No, sono abbastanza annoiato. Ja, wir sind leider nicht da. Und, ja, und eben, ich habe jetzt auch mit Niklas gesprochen, der ist auch nicht da. C'ho fame. C'ho fame. stava partendo, 12:39 sono sceso, 12:43 è partito il treno. Deswegen ist es jetzt mit Schweiz und Zug eigentlich auch nicht so ausgegangen. Ma dicevano solo il caffè. Caffè e bar, sì, sono andato a vedere. E quindi ho preso un caffè. No, ieri ho mangiato. Wann hast du das jetzt da? Anche ieri sera ho mangiato. Mit Autofrei. Mai, jetzt Ende Mai oder Anfang Mai? Ci sarà qualcosa in giro? Wenn im Mai Examen sind, fängt es dann schon an, Anfang Mai? Perché domani non si mangia? Qualcosa ci sarà, eh. Was wäre für dich angenehmer? Anche perché tra la prima marcia è alle 10, la seconda è alle 1:30. Qualcosa ci deve essere. Vielleicht wäre der jetzt auch. Dai, ciao, ciao.